Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. CBB Lanti Borgu Buku Kantoro kisi pinyi, dati wani taki ofi a griyara fu DNA, fu puru ala fowtu, dati wani taki ala den nen di ben skrifi kron, kan skrifi noyaso, soleki fa a sma srefi di abi a nen wani. Moi, Brentji Letopo libisma. Dri dei wroko 3 maart, 14 dei na memre opo anu, a gri algemene stemmen a heri oso fu tyentyi Surinaams Burgerlijk Wetboek, Sranan buku fu borgu hori lin. Efu yu na wan fu den dusun dusun sma di abi a fuka disi, dan yu kan bigin prisiri, bika CBB wrokoman e go teki neti meki dei fu skrifi na leti fasi den dusun dusun nen di ben skrifi kron wanten. Nanga seremonia di fiti sowan istoria kulturu momenti, freida mamanten 4 fu maart fraga opo mofotaki fu marki memre taki a fosten oso na Mirandastrati nomru 10 a renoveer doro na noko hoogtepunt. Paramaribo Urban Rehabilitation Program, PURP, mus kisi a grani bika na siksi fu den fosten oso di na lanti kantoro noyaso na a udu brudu nanga bonyo nanga skin fu wi libi makandra fu namku a fesi nanga firi fu wi mindri foto. Noyaso yu abi fu wakti pikinso moro langa fu kisi yu pasport di ben aksi fu meki. Wan fu den pasport printer fu CBB doro pe ala sani te fu kba di libisma meki e doro. Wroko sani beri pe lande. So meki CBB e tinga tinga noyaso nanga wan di tan. CBB Driko Anastasia Kanapei Poki e pramisi fu meki a fuka disi kba eresi, bika a no gwenti efu wani fu CBB fu meki borgu wakti te fu sani di aksi fu meki gi borgu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.